Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen, akka la tettwalim, xedmeɣ-awen-d la bûche, teshel maḍi, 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 zemreɣ ad wen-iniɣ di nnefṣ n ssaɛa ad tt-id-txedmem, akka la tettwalim, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim la vidéo-yagi-ni. Tanemmirt-nwen s teɣzi n leɛmer-nwen. Ihi, pour la génoise, akken teẓram, nniɣ-d déjà, la génoise nekkini ssexdameɣ irkelli, ama d les gâteaux d'anniversaire, ama d les bûches, yakk, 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 ssexdameɣ toujours, toujours, toujours la même. Parce que, nniɣ-awen tetteffeɣ-d d ttewḥid, tetteffeɣ-d d ttewḥid. Ad d-ɛawdeɣ, ad d-ɛawdeɣ toujours. Sɛiɣ dagini setta tmellalin, setta tmellalin. Sɛiɣ lkas, lkas d ṛṛbeɛ n lfarina, parce que tagi la génoise-agi-ni ad tt-id-nexdem d tacebḥant. Voilà. Mi ara yili akkenni au chocolat, ara tt-id-nexdem, ad tt-id-nexdem isem-is, ad s-nexdem azal n lfarina-yagi-ni, un quart-agi-ni n lfarina, ad s-t-nerr d lkakao. Voilà. Dagini ḥwaǧeɣ lkas, lkas, lkas-agi yettawi 200 grammes i yettawi n sskeṛ, akked snat tɣenǧawin, snat tɣenǧawin n sskeṛ. Après, tebɛet-iyi-d ad twalim acu ara sxedmeɣ i wa, acu ara sxedmeɣ i wagini. Et bien sûr, ur tettuɣ ara tacekkart n sucre glace, walit-tt-id. Nniɣ-awen d sucre glace. Xilla i yi-d-yuran, nnan-iyi-d, i la levure, tettuḍ la levure? Ala. I les génoises, akkagini ur nxeddem ara la levure. Nekkini ur xeddmeɣ ara la levure. Llant les recettes ahat xeddmen-as la levure, mais tagini déjà mebla la levure tettali-d, tettali-d, tettali-d. Parce que ayɣer? Amxaṭer nerwi acebḥan-nni weḥd-s, mi ara yili yerwi ucebḥan-nni akkenni weḥd-s, xas irkelli, mi ara t-id-nsali akken i timellalin d sskeṛ, yettali-d. Acu ara nernu la levure? Ihi dagi ad bduɣ di tmellalin-agi-ni, ad sipariɣ, nniɣ-awen ad nsipari imelli-nni n tmellalt, hata, akked waraɣ-nni. Voilà, ad kemmleɣ akk akka. Et voilà, atnad ihi sipariɣ-ten-id. Acu ara xedmeɣ tura? Lkas-nni 200 grammes-nni, ad t-id-smareɣ ar dagini. Ma yella d snat-nni tɣenǧawin, ad tent-id-xedmeɣ ar uwraɣ-nni. Voilà, sucre vanille-agi-ni, ad t-id-xedmeɣ ar dagi. Hata, voilà. Wagini tura, ad t-id-kkseɣ de côté. Ma yella d wagini, ad t-id-nsali. Ad t-id-nsali, ur nḥebbes ara akkenni 5 dqayeq. 5 dqayeq-agi ara ɣ-iṭṭef. Ilaq ad d-yali mliḥ. Et voilà, walit amek i d-yuli. Hata. Voilà. Voilà, dagini ad d-uɣaleɣ ɣer uwraɣ-agini. Voilà, directement kan akken xas yumes akkagini, maɛlic, icqa-yaɣ. Et voilà, atan yuli-d uwraɣ-nni, hata, twali, walit amek i d-ixdem. Dagini tura ad d-uɣaleɣ ar imelli-nni. Voilà, dagini ad s-id-smiriɣ, ur s-t-smiriɣ ara yakk ɣef tikkelt. Akka, ɣef berdayen, par exemple. Voilà, c'est juste ma ad nettmilanji kan, ur nesseɣlay ara acebḥan-agi, ad t-nmilanji s leɛqel kan. Voilà. Voilà, ad s-rnuɣ winna i d-iqqimen akkenni. Hata. Voilà, voilà. Voilà, ad t-nmilanji s leɛqel. Et voilà, xedmeɣ-tt yakk. Tura d-ggriɣ dagini di lfarina-nni. Lfarina-nni ur tt-nettgar ara ɣef tikkelt. Par exemple, ad tt-nebḍu ɣef tlata, ɣef rebɛa iberdan. Voilà, l'essentiel, xas tessafem-tt yakan déjà, ɛawdet-as. Ɛawdet-as asifi mi ara d-teḥḍer ad txedmem akka. Et voilà, dagi ad kemmleɣ la suite n lfarina-nni. Nniɣ-d lkas, lkas akked Kif kif, 200, 200 grammes, akken nexdem les mesures n lfarina, n sskeṛ ara nexdem n lfarina. Voilà. Yeɛni kif kif. Voilà, dagi ad kemmleɣ rrbeɛ-nni i wen-nniɣ. Un quart i yesɛa. Et voilà. Ihi ad kemmleɣ ad t-mélanger. Et voilà, dagi ddmeɣ-d aplaṭu, c'est juste kan zga ad wen-ttɛawadeɣ ad wen-qqareɣ akken yebɣu tewwim-d le papier cuisson, parce que des fois d la qualité yelhan, yerna ad tt-naf tessenṭaḍ. Safi, xedmet-as zzit, akkagini ad tḍemnem iman-nwen. Voilà, ad tt-id-nesmar, ad tt-id-smareɣ akk. Ṭṭfet-d aplaṭu, aplaṭu ameqqran, aplaṭu i win imeqqren ciṭṭuḥ. Mi ara isem-is, ad twalim ɛinkum, mizankum, amek iga uplaṭu. Wagi inu nniɣ-d 35 sur 35, normalement 35 neɣ 36. Nniɣ-t-id déjà di la vidéo iɛeddan. Voilà, ad t-id-aliɣ yerkulli akken iwata lḥal. Voilà, twalim, hata. Ad t-nesseɛdel yerkulli. Et voilà, dagini, zgiɣ qqareɣ-awen, kkatet, walit amek ara d-tteffɣent dagini, ad d-itteffeɣ le vide, parce que ilaq ad tt-id-nsuffeɣ akk akkagi, nnefs-nni-ines. Voilà, ad tt-newwet akk akkagi s nniwa. Yetteffeɣ-d nnefs-nni akk yellan daxel, ha. Ha, wali kan amek i d. Voilà, ad t-rreɣ ɣer lfur ihi ar 180. Ur yettɛeṭṭil ara, 12 à 15 minutes ad d-yeww. Dagini, tebɛet-iyi-d acu ara xedmeɣ. Dagi xedmeɣ 250 grammes n ccakula. N ccakula, akka i s-neqqar nekkni s teqbaylit. D ccukula. Voilà, ad s-rnuɣ rebɛa, yiwen, d sin, tlata, rebɛa tɣenǧawin uyefki. Ad s-rnuɣ 100 grammes, 100 grammes, 100 grammes n la margarine. La margarine sexdameɣ nekkini, Label i sexdameɣ. Voilà, acu ara sxedmeɣ dagini tura. Akka la tettwalim dihinna, sɛiɣ takasrunt, ad tt-rreɣ ad d-ifsi. Voilà, sur un bain-marie, hata, voilà. Akka la d-tettwalim ar dihinna. Voilà, ad tt-ǧǧeɣ akka ihinna, ad yi-d-tefsi, imir ad d-nuɣal. Dagini diɣen takit, le temps dagi ara d-tefsi ccakula yihenna, ad d-ikemmel ugaṭu yihenna. Teẓram, kullec dqiqa kan. Xedmet lkas, sneqset-as ciṭ i lkas-nni uyefki, neɣ d aman isemmaḍen, ternum-as lkas la poudre la chantilly. C'est juste lkas-agi kan ilaq ad yili ciṭiṭuḥ kan akkagi bombé, i wakken-nni ad nreyusi deg-s, ad tt-id-saliɣ. Voilà, ad tt-id-saliɣ, en même temps allen-iw akked ufettus-iw ar ugaṭu yihenna allen-iw, afettus-iw ad rewwiɣ ccukula yihenna. Et voilà, walit amek i d-yuli dagi, ha. Aha, walit, ha. Ad s-txedmeḍ akka, ur d-tɣelli wala. Walit amek teṭṭef. Voilà, dagi diɣen, ay, sneɣleɣ akk ddunit. Aya, ccah, yehwa-yi-d. Dagi dinni diɣen takit, ccukula-nni attah tefsi-d, ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Voilà, ad kkseɣ agaṭu-nni, normalement yewwa. Et voilà, attan tewwa-d la génoise-nni, akken i wen-qqareɣ toujours, ad teḥma, teḥma, ad sliɣ kan, ad wen-tt-id-zakneɣ di rrif, walit-tt. Mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid, ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ, c'est juste kan akkagini, mi ara yili teḥma akkagini, ad tt-nɣum, ad tt-nɣum. Akka, ad tt-nɣum, ad tt-neǧǧ ad tismiḍ ciṭiṭ, ad tismiḍ, bien sûr, ad tismiḍ. Ad d-nuɣal, ad nsemlal akk ayagi nexdem. Et voilà, dagini tessemmeḍ-iyi, ad d-kkseɣ, ur bɣiɣ ara ad d-kkseɣ, qelbeɣ-tt-id. Ad d-kkseɣ le papier cuisson-yagini zdat-wen. Ay axir ad t-id-nekkes kan akka, voilà. Ad s-nteddut kan akka di lebɣi. Voilà, akken i wen-nniɣ, nniɣ-awen zwaret-as, ha-t-an, d la marque yelhan, yerna walit amek i yenṭeḍ. Lukan ur texdimeɣ ara zzit, tili ur t-id-ttekkseɣ ara. Walit amek i d-tewwa. Ad t-id-kkseɣ, ad t-id-kkseɣ zdat-wen, ad t-id-kkseɣ. Ha-t-an. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ. Ad s-nneɣ kan s leɛqel. Akken i wen-qqareɣ toujours, bac kan ad teryusim di lḥaǧa, ilaq leɛqel, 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 leḥbib Rebbi. Voilà, ad wen-tt-id-refdeɣ s uplaṭu-agi, ad twalim amek i d-teffeɣ. Walit amek i d-teffeɣ la génoise. Mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid, aql-i twalam-iyi-d tili lukan ur yi-d-teffiɣ ara yelha la génoise-agi-ni, mačči chaque fois ad ttɛawadeɣ la même recette. Walit amek i d-tewwa, mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Dagini ad d-uɣaleɣ alamma qbet, kkseɣ la génoise, di tkemmel ad tismiḍ mliḥ, c'est mieux. Tsemmeḍ ccakula-nni xedmeɣ, walit d'ailleurs ta tekres. Voilà, ad tt-id-semlaleɣ yakk akked, ad tt-id-semlaleɣ akk akked la chantilly-nni i d-suliɣ. Voilà. Voilà. Ad mélangiɣ akk akka yid-s. Et voilà, walit amek i d-yeffeɣ. Ha, ha, yugi yakk ad iṣubb. Et voilà, dagini kullec yuɣal d asemmaḍ. Ad syiɣ ad d-awiɣ nnefṣ, nnefṣ, voilà, ad waliɣ. Ad t-id-ṭaliɣ akk mliḥ akka. C'est juste kan, semmeḥt-iyi, ttuɣ, dagini mi ara d-neqleb, mi ara twalim qelbeɣ-d la génoise-nni, qelbeɣ-tt-id liqal. Après ad tuɣalem d udem-nni n sufella, d udem-nni n sufella, umi ara, après tuɣalem diɣ ad tt-id-tḍewrem akka, d udem-nni n sufella, akka, umi ara txedmem akkagini. D'accord? Truḥ-iyi l'étape-agini, oh là là. Mais maɛlic, maɛlic, yeɛni xas d lǧiha-nni nniḍen, maɛlic, yecqa-yaɣ. Et voilà, dagini yeshel imir. Ad s-nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel kan ara s-nruḥ. Voilà, ur s-nettkayet ara mliḥ. Voilà. Duga, duga, ad tt-id-neqleb. Da twalam-iyi-d, le papier cuisson toujours i sxedmeɣ, c'est juste kan berneɣ-t-id. Hata. Walit amek ur tgezzem ara neɣ. Voilà, sya amek ur gezzmeɣ ara la vidéo. Voilà, walit amek i d-teffeɣ. Hat aql-i ur gzimeɣ ara la vidéo, wallah ma gezmeɣ-tt. Hat, walit amek i d-teffeɣ. Ad tt-id-kkseɣ, ad tt-id-kkseɣ ɣer lḥaǧa. Dagini, non, maɛlic, ad tt-ǧǧeɣ kan akkagini. Walit tura acu ara s-xedmeɣ. Ad s-rnuɣ akk, ad s-xedmeɣ akkagini, cakula-yagini, win akken i d-yeggran akkenni, ad s-t-id-ṭaliɣ akk sufella ad t-qeɛdeɣ. Et voilà, walit dagini, kfiɣ-tt dayen. Acu ara xedmeɣ tura? Walit, walit akka, ad tt-id-ṭṭfeɣ akka. Voilà, nɛawen ad kemmleɣ akka. Voilà, ata, ad t-id-gezmeɣ. Ata wa akkagi, ad t-id-gezmeɣ. Ad s-nruḥ kan s leɛqel. Hatan, gezmeɣ-t-id. Ur bɣiɣ ara ad wen-rratiɣ lḥaǧa-nneɣ. Rǧu kan ad wen-id-zekneɣ amek i d-yeffeɣ. Walit amek i d-yeffeɣ si daxel. Acu ara s-xedmeɣ tura dagini? Voilà. Hakka. Ad kemmleɣ kan akk, ad t-id-qeɛdeɣ. Voilà, ad s-d-xedmeɣ akk cakula akkagini, ad t-id-qeɛdeɣ. Et voilà, walit amek i tt-id-qeɛdeɣ yerkulli. Après dagi ṭṭfet taferciṭ, kan akkagini, kan bac akken kan c'est juste ur tettili ara lisse. Voilà. Hata. Voilà, après la décoration sufella, kul yiwen ad s-ixdem akken izmer. Walit acḥal tecbeḥ. Et voilà, voilà, voilà. Uliɣ ɣef ttejra, acu ara wen-iniɣ, ad ken-id-sseḍseɣ, uliɣ ɣef ttejra, kkseɣ-d tiseḍwa uzemmur. Voilà, dagini ma tebɣam ad s-nexdem akka ciṭuḥ la noix de coco, c'est juste kan ad timliḥ. Voilà, walit amek i d-teffeɣ. Ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo-yagini. Ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, bonne année, ncallah d aseggas aseɛdi amerbuḥ ara ɣ-d-yawin aṭas, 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 aṭas n ṣṣeḥḥa, n ṣṣeḥḥa, n ṣṣeḥḥa, n ṣṣeḥḥa, ayen yernan akk di ṣṣeḥḥa yerkulli, parce que mi ara nesɛu ṣṣeḥḥa, a lmumnin n Ṛebbi, ad nezmer ad nqabel kullec. Hataya tura i ɣ-d-ifka Ṛebbi ṣṣeḥḥa d lehna d teɣzi n leɛmer, i ɣ-imneɛ Ṛebbi deg uzzu n tasa, i ɣ-imneɛ Ṛebbi deg uzzu n tasa, i ɣ-imneɛ Ṛebbi deg uzzu n tasa. Yeɛni, d ayagini kan, d ayagi kan, tusma d wigini kan akk i d l'essentiel, wamma ayen nniḍen yerkulli, ayen nniḍen yerkulli sufella i yerna. Ihi akka, bonne année, ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.